Pebalap Mark VDS itu kemungkinan besar tetap bertahan di kelas oto-oto pada musim mendatang. Hal itu tak lepas dari kemungkinan penarikan tim Mark VDS dari kelas MotoGP pada musim depan akibat masalah internal. Padahal Alex Marquez memiliki peluang besar untuk promosi ke kelas MotoGP bersama timnya. Saya tetap bertahan di kelas oto-oto musim depan. Tidak ada kesempatan untuk promosi ke kelas MotoGP, kata Alex Marquez. Saat ini hanya ada dua tim yang masih belum menentukan pebalapnya pada musim depan, yakni Avintia Racing dan SIC Racing. Namun Avintia Racing kemungkinan besar akan mempertahankan Tito Rabat dan bisa menggantikan Xavier Simeon dengan sesama Pyrider. Adapun dari tim SIC Racing, Franco Morbidelli dikabarkan sudah mengamankan satu tempat di tim satelit Yamaha pada 2019 itu.